nang ambai contact khai di kisa ani number angkha 8974 936860 8974 936860 please ke nang ano ani mobile no phainang thung ang thino klai jakhara haipano nang ama haikero switch off khai man khangke khoroksa borong ni mani kamai nang borok khoroksa ni mobile phanang thung majes mani phanang thung nang bag khai reke ni belai hamo karon hke ang kaisa borong ni mani kamamani bahut kost tongo haise karon ang kaisa sangbadik khai tongnai borok ani mani kama khangke bahut kost tung sung saimon sung ajiman khub kost ka ajiwo haipano nang judi no bkhao tong hangke phaidi kahamke haise nango iphone no talangi thangpano nang iphone mangkha ang kama jangman honi pano nang mungsa khai mangala iphone an hao no kalai thangnai abo khai kun pano mangala nang kisa ano ro phainang di takhuk jespa mandi kenobar chini aro onek tak mani tong onek kobangma tong manai nang ro phaina angdi please ang no yak kalai khulmo please ke ro phainang di just 5 minute doksing khana kalai mani phiap nang mang khana ang thangtini kalai jaka hepano nang man khangke bak please ke ro phaina angdi takhuk jespa manthum ang nono yathe yak kalai khulmo nono please ka ano ro phainang thum yekha ani contact number call khaidi 8974 936860 o kisa call khai nang ano ro phainang di mandai bazaro haye please ang nono kalai khulumo